Quamquam te, Marce filii, annum iam audientem crautipum, id qua tenis, abundaro portet praeceptis institutisque philosophiae, propter summam et doctoris auctoritatem et urbis, quorum alter te scientia auger potest, altera exemplis, tamen, ut ipsad meam utilitatem, semper cum Graecis Latina conjunxi, nec id in philosophia solum, sed etiam indicendi exercitatione feci. Idem tibi censeo faciendum, ut parsis in utriusque orationis facultate. Quamquidem ad rem nos ut videmur, magnum attulimus adiumentum hominibus nostris, ut non modo Graecarum litterarum rudes, sed etiam docti aliquantum se arbitrentur adeptos, et addicendum et adjudicandum. Quam ob rem, discest uquidem a principe huius aetatis philosophorum, et discest quam diu voles. Tam diu autem velle debebis, quod te, quantum proficias, non paenitebit. Sed tamen nostra legens non multum a peripateticis dissidentia, quoniam utrique Socratici et Platonici volumus esse. De rebus ipsis utre tuo judicio, nihil enim impedio. Orationem autem Latinam efficies profecto legendis nostris pleniorem. Nec vero hoc arroganter dictum existi mari velim. Nam philosophandi scientiam concedens multis, quod est oratoris proprium, apte, distincte, ornate, dicere, quoniam in eo studio aetatem consumpsi, si id mihi assumo, videor id meo iure quodam modo vindicare. Quam ob rem magnopere te ortor mihi Cicero, ut non solum orationes meas, sed hos etiam de philosophia libros, quiam illis ferre se aequarunt, studiose legas. Vis enim major in illis dicendi, sed hocquaque colendumst, aequabile et temperatum orationis genus. Et id quidem nemini video Graecorum ad u contigisse, ut idem ut roquin genere elaboraret, sequere turque et illud forense dicendi, et hoc quietum disputandi genus. Nisi forte Demetrius Phalereus in hoc numero aberi potest, disputator subtilis, orator parum vehemens, dulcis tamen, ut Theophrasti discipulum possis agnoscere. Nos autem, quantum in utroque proferimus, aliorum sit judicium, utrumque certe secuti sumus. Equidem, et Platonem existimo, si genus forense dicendi tractar voluisset, gravissime et copiosissime potuisse dicere, et Demosthenem, si illa quae a Platone didicerat, tenuisset et pronuntiar voluisset, ornate splendideque facere potuisse. Eodemque modo de Aristotele et Socrate iudico, quorum uterque suo studio delectatus contempsit alterum. Sed cum statuissem scribere a te aliquid hoc tempore, multa post hac, habeo ordiri maxime volui, quod et aetati tuae esset aptissimum, et auctoritati meae. Nam cum multa sint in philosophia et gravia et utilia accurate copioseque a philosophiis disputata, latissime pater videntur ea quae de officiis tradita abilis et praecepta sunt. Nulla enim vitae pars, neque publicis, neque privatis, neque forensibus, neque domesticis in rebus, neque si tecum agas quid, neque si quo altro contras, vacaro officio potest. Inioque et colendo, sita vitae est honestas omnis, et negligendo turpitudo. Atque haec quidem quaestio communis est omnium philosophorum. Quis est enim, qui nullis officii praeceptis tradendis, philosophum se audiat dicere? Sed sunt non nullae disciplinae, quae propositis bonorum et malorum finibus, officium omne pervertant. Nam qui sum bonum sic instituit, ut nihil habeat cum virtute conjunctum, idque suis commodis non honestate metitur, hic si sibi ipse consentiat, et non interdum naturae bonitate vincatur,
Nec quamicitiam colere possit, nec justitiam, nec liberalitatem. Fortis vero dolorem sumum malum judicans, aut temperans voluptatem sumum bonum statuens esse, certe nullo modo potest. Quae quamquam itas sint impromptu, ut res disputatione non egeat, tamen sunt a nobis alio loco disputata. Quae disciplina igitur, si sibi consentaniae velint esse, de officio nihilque dicere, nec vula officii praecepta firma, stabilia, conjuncta naturae tradi possunt, nisi auta bis qui solam, auta bis qui maxime honestatem propter se dicant expetendam. Ita propria est ea praeceptio stoicorum, academicorum, peripateticorum, quoniam Aristonis, Pyrrhonis, Erilii, iam fridem explosa sententiast, qui tamen aberent iussum disputandi de officio, si rerum aliquem dilectum reliquissent, ut ad offici inventionem aditus esset. Sequemur igitur hoc idem tempore et hac in quaestione potissimum stoicos, non ut interpretes, sed ut solemus, e fontibus eorum iudicio arbitrioque nostro, quantum quoque modo videbitur hauriemus. Placet igitur quoniam omnis disputatio de officio futurast, ante definire quid sit officium, quoda panaitio praetermissum esse, miror. Omnis enim, quae a ratione suscipitur de aliqua re institutio, debet a definitione proficisci, ut intellegatur quid sit id de quo disputetur.